Mien leewa Frint, wie wellen vondoag twee Sorten von Menschen betrachten. Ekj mucht ieescht een Varsch läsen ut Psalm 91, Varsch 4. Doa sajcht daut soo: Hee woat sikj die unja de Flechten nämen, un doarunja woascht du emma un secha sennen. Daut hee soo tru es, es aus een Schorm un Schild. Un dan mucht ekj oba uk noch Lukas Kapitel 13, Varsch 34 läsen. O Jerusalem, Jerusalem, dee du de Profeeten dootmoakst un dee steenichst, dee die jeschekjt woaren, woo foaken hab ekj diene Kjinja nich saumlen wullt, soo aus eene Kluck sikj de Kjikjel unja de Flechten saumelt, oba jie wullen daut nich. Twee Sorten von Menschen. Hia rät hee to de Kjinja Gottes, to dee, waut wadajebuaren sent, waut Jesus aus Harn un Errada en äa Hoatenläwen oppjenomen haben un waut besträft sent, met däm Harn to gonen. Wua sent dee? Dee sent bie Gott em Schutz. Un dee finjen bie Gott de Jeborjenheit, waut dee brucken deeden. Krakjt endoont, waut äußerlich passieren deit. Aus ne Pestilenz kjemt, waut emma passieren deit, waut von Schwoaret opp an tookjemt, see sent bie Gott em Schutz. Soo aus daut hia gaunz kloa sajen deit. Hee woat sikj die unja de Flechten nämen un doarunja woascht du emma un secha sennen. Wan wie bie Gott, bie Jesus unja de Flechten sent, un mie jefelt daut Biespel von de Kluck soo sea, waut Kjikjelkjes haft. Un wan irjentwua Jefoa es, dan dee moakt äa Jelud, de Kluck, un dan komen de Kjikjelkjes noda. Toom Biespel, doa kjemt eene Hofje äwajefloagen. Dan moakt de Kluck äa Jelud un de Kjikjelkjes, dee komen schwind no de Kluck jerant, un de Kluck, dee sat sikj soo fein han met de Flechten soo fein, daut see jenuach Rum haft fa de Kjikjelkjes un de Kjikjelkjes doa unja. Un schlieslich es doa bloos de Kluck to seenen. Un de Kjikjelkjes, dee sent doa en Schutz un dee sent doa en Jeborjenheit. Unja de Kluck. Es daut nich scheen? Un soo es daut fa die un fa mie, wan wie Gott siene Kjinja sent. Soo daut sent wie doa bie am em Schutz, em Schulinj, daut ons nuscht Beeset trafen kaun. Es daut nich wundascheen? Un en dise Tiet, wua wie läwen, wua soo väl aunjeit en de Welt, wua de Kjoakjen toojemoakt sent, wua wie nich weeten, waut opp ons tookjemt, oba wie weeten daut. Wie läwen en de latste Tiet. Wie läwen en de latste Tiet. Es daut nich scheen? Ekj well die vondoag waut sajen. Ekj perseenlich, ekj sie sea froo, daut ekj dit met miene ieejne Uagen seenen kaun un met miene ieejne Uaren hieren kaun, daut wie en de latste Tiet nenjekomen sent. Obzwoa wie nich weeten, aus et noch woat een Moonat sennen, ooda een Joa sennen, ooda 10 Joa, ooda noch mea. Oba aun de Tiet kjenn wie seenen. Un Jesus sajcht ons daut sea kloa en sienem Wuat, daut wie woaren nich dän Dach weeten, uk nich de Stund weeten. Oba hee sajcht gaunz kloa to siene Jemeent, to siene Kjinja, sajcht hee, aun de Tiet kjenn jie daut seenen. Daut es, waut hee sajen deit. Un weetst du waut? Wie läwen en de latste Tiet. Halleluja! Jesus woat boolt trigjkomen, dee woat komen, siene Jemeent no Hus to holen. Wie läwen en de latste Tiet. Kaust du uk sajen, Halleluja, du freist die doatoo, daut Jesus boolt woat wadakomen? Ekj kaun daut sajen, ekj frei mie doatoo, daut Jesus boolt woat wadakomen. Un wuarom kaun ekj daut sajen? Wiels ekj doa bie Jesus em Schutz sie, wiels ekj doa bie Gott em Schutz sie. Best du uk doa em Schutz? Väle, väle sent. Es daut nich scheen? Doa bie Jesus. Soo es de Kluck, äare Kjikjel, de Kjikjel, dee sent doa bie de Kluck em Schutz. Soo sent ekj un du bie Gott em Schutz. Om daut de Fient ons nuscht aundoonen kaun. Daut de Hofje, waut doa äwaflicht, daut dee ons nuscht aundoonen kaun. Aul daut Schwoare, aul de Vesuchungen, aul de Trubbels, waut en dise Welt sent. Wie sent bie Jesus em Schutz. Halleluja. Un daut es soo scheen, wan wie doa bie am em Schutz sent. Un ekj frei mie fa dee Menschen, waut bie Jesus bie Gott em Schutz sent, waut uk dit sajen kjennen: Jo, ekj sie em Schutz. Ekj hab kjeene Angst, waut opp ons tookjemt. Ekj hab kjeene Angst. Ekj hab deepe Jeborjenheit hia em Hoat. Soo, nu komen wie oba no dee Menschen, waut Jesus hia aunräden deed un waut ekj hia jrod läsen deed en Lukas, Kapitel 13, Varsch 34: O Jerusalem, Jerusalem, dee du de Profeeten dootmoakst un dee steenichst, dee no die jeschekjt woaren, woo foaken hab ekj diene Kjinja nich saumlen wult, soo aus eene Kluck sikj de Kjikjel unja de Flichten saumelt, oba jie wullen daut nich. Hia rät Jesus to Jerusalem. Hee deed daut Wuat Gottes prädjen. Hee deed Tieekjens un Wundasch. Un hee wull han, de Menschen sullen aun am jleewen, uk de Leidnasch, de fierende Menschen vom Volkj, dee sullen aun am jleewen. Oba väle wullen nich. Na, na, wie läwen noch goanich en de latste Tiet, daut es noch goanich bosich, du. Daut waut jana doa sajcht un waut jana doa sajcht, un daut wie nu aul bie de Tiet jekomen sent, deelt junt doaräwa nich oajch, lot junt nich oajch moaken doaräwa. Woo väle Menschen, woo väle Menschen, dee sent wiet auf von Jesus. Un dee jeit daut krakjt soo vondoag aus daut dan ver 2000 Joa trigj, aus Jesus hia en dise Welt wia. Jerusalem, Jerusalem, woo foaken hab ekj die saumlen wult. Ekj wull han, jie sullen no mie komen, Menschen von Jerusalem. Jie sullen bie mie unja de Flichten komen. Dit kloare Biespel, jie sullen no mie komen, sajcht Jesus. Oba jie wullen daut nich. Un dan kjeem de Strof. No däm waut Jesus jekjriezicht wort, dootjemoakt wort un oppstunt, waut passieed nohäa? Jewesse Joaren lota, waut passieed met Jerusalem? Woo wort Jerusalem veplindat? Un woo woat daut met dee Menschen sennen, waut sikj nu nich wellen saumlen loten? Waut nich doano horchen wellen, waut daut nich jleewen wellen, daut wie en de latste Tiet läwen doonen. Wie läwen en de latste Tiet. Woak opp! Ekj kaun nich mea stell sennen. Woak opp! Jesus kjeem fa die, dee jeef sien Läwen fa die. Dee hunk aum Kjriez fa die un fa mie. Jeit ons daut vondoag krakjt soo aus de Jinja donmols? Jesus haft dreemol to an jesajcht, hee sajcht gaunz kloa, daut woaken un bäden. Aus hee disen schwoaren Wajch fa ons gonen must, dise Väabereidunk nom Kjriez, wua hee daut derchkjamfen deed. Un aus hee toom latsten Mol trigjkjeem, dan sajcht hee: Well jie wieda schlopen, de Tiet es nu doa. Daut de Menschensän woat äwaleewat woaren, woat äwajäft woaren. Jeit daut ons daut uk soo? Jeit daut nich väle Menschen soo? No, daut es noch goanich soo poarig. Wie haben noch Tiet, daut woat noch wada eene bätre Tiet jäwen. Daut woat noch wada eene aundre Tiet jäwen. Wie haben jenuach Tiet. Ekj bruck daut noch goanich iernst nämen. Ekj well die vondoag sajen, vondoag, wan du Jesus siene Stemm hieren deist, dan doo dien Hoat nich hoat moaken. Komm no Jesus, komm no Jesus, komm no Jesus. De Tiet es kort, de Tiet es dia. Ekj kaun nich stell sitten hia opp mienen Stool. Ekj foda die opp, nemm daut Läwen met Jesus iernst. Du woascht noch mol em Himmel ooda enne Hal sennen. Moak die reed, nemm daut iernst. Moak die reed, moak die reed, mien Frint, mien Tohiera. Du woascht ver Christus en dän Rechtastool stonen. Un wan du, soo aus de ieeschte Grupp Menschen, wua ekj von räden deed, wan du bie Jesus best, unja de Flichten jewast, em Schutz jewast best, woo scheen woat daut sennen. Geh ein, du frommer und getreuer Knecht, du bist über wenigem getreu gewesen. Ich will dich über viel setzen, geh ein zu deines Herrn Freude. Oba woo schrakjlich fa dee, waut doa. No, daut poat aula nich. Ekj well noch wieda, ekj well noch dee Sind hoolen, jane Sind hoolen, jane Sind hoolen. Un werkjlich mie gaunz Jesus hanjäwen, daut well ekj nich. Oba väle Menschen jeit daut vondoag noch soo. Faul opp de Kjnees. Un reep to Gott un saj: Hia sie ekj, een Sinda, ekj sie veloaren, ekj sie veloaren, ekj kaun nich mea. Ekj sie veloaren onen die. Ekj bruck die. Ekj jäw mien gaunzet Läwen no die. Wausch mien Hoat, wausch mien Hoat met dien Bloot. Un komm en mien Hoat nenn met dienen Heiljen Jeist. Mien eewjet Läwen jehieet die. Mien leewa Frint, mien leewa Tohiera, nemm daut iernst. Krakjt doa, wua du nu best, faul opp diene Kjnees. Wan du daut nich kloa bie die hast, faul opp de Kjnees un reep Gott aun. Un saj to am: Gott, sie mie Sinda jnädich. De Tiet es kort, de Tiet es dia. Jesus woat boolt wada komen. Woascht du bie de Entrückung der Gläubigen doabie sennen? Woascht du doabie sennen? Denkj äwa dien Läwen no. Nemm daut iernst. Moak die reed. Wan du nich to de ieeschte Grupp jehieren deist, dan well ekj die vondoag sajen, dit es noch eene Jnodentiet, Jnodentiet fa die. Moak die reed, däm Kjennich aula Kjennichs to bejäajnen. Gottes Säajen.